Ngasisu mahausagunna mayamgidamakta nungairaba pungawari ama puduna lakjari. Wari asibu ibirakpa D.N. Kuman. Wari asigi mamingna Laigi Thang. Thaina matam amada kukat pangalaba laibak ama lairami. Hariba laibak asida mathauna phaba mabukjel sengba ningthau ama palami. Ningthau adugi mamingna Khelemba haina kaurami. Khelembagi nungshiraba macha ani yawraklaba matam aduda laibak aduda akiba thawdok kaya ama thokpa haurakhi. Ningthau Khelembagi macha ahanna Ningolni mamingna Thadoi haina kaurami. Aduga anisuba aduna Pibani. Pibagi maming aduna Tonsana hainabu kauramido. Ningthau Khelembagi laibak asigi miyoising amaibagi sinphamda laiba miyoina ayamba oirami. Maramdi mahakki laibak asigi micham praja ayamba thabak suningde lemja saningba miyoina masing helami. Amaromda ningthau asigi machanupa Tonsanana poklakpa matamda laibak asida ahongba kaya lakliba asida mapa ningthaugi pukning wakhalsu warami. Nongma ningthau Khelembana mahakki taloi Laima Linthoibu kaurami. Linthoisu mapuroibana kaurakpa aduda pikliba macha Tonsanabu mathanungda pamduna ningthaugi manakta changlakhi. Ningthaugi manak yaurabada Linthoina mapuroibana kauribagi maram hangjarami. Matam aduda ningthau Khelembana asumna mahakki taloida hairaklami. Laima aina nahakpu kauribase ataigi natedo. Yengu aikoi anigi maira oigadoriba icha Tonsanabu phangkhiba numit aduda laibaki mafam ayambana haraunakhi. Adubu numit adudagi aigi laibaki micham kaya phattaba lai tinna chenkhibagi amadi hatkibagi thaudok khara lakpa haurakledo. Pumnamak asina takpadi aikoi anigi ichase mahaki mapok mayise phatte takliba haidura. Mapa oiriba aihakti nungnangdaba ngamdredo Laima. Iningthau nanai oibisu khalibani. Adubu masidi malemge khongchattung innana thoklakpa oiganido iningthau. Pumnamak chummi lali haibagi wafambudi nachadedo. Tawbadabu icha Tonsanana taibang wakhal tarakpaga laibak asigi amaiba kayada isagi mapok mayisibu yenghansido. Adubu iningthau nanai nubigi thamoidadi icha ase thauna phaba misak oigani thajaido. Laima nahakna karamna khanglibano aikoi anigi ichase thauna laigani haibadi. Matam aduda Laima Linthoi wa makha tarai. Iningthau sana pukning tapthabiyu. Nanai nubigi khomlen manglangi paudam ama tamjagido. Asi hairaga Linthoina magi manglanda numit khudingi ahungba naidana chap manana mangliba manglan amagi wari liraklami. Iningthau nanai nubi aigi nukti numit khudingi khomlen manglanda lairembi ama hek laktuna ichagi thaunabu thagatlido. Icha ase lairembi aduna mama ingondagi mikup khara lauduna manglan khudingi lairembi adugi matambakta pamduna sanahalido. Ngasisu aigi manglanda lairembi aduna laklaga aikoi anigi icha Tonsanabu pambirami. Matam aduda lairembi aduna asumna hairakhi. Imum oibi Linthoi isu ase matik magul leigadori ko. Isu asina chawba kangdong phadri phawba makhong laibak sokhanba yade. Adugane kanagumbi nupidasu pamhanba yade ko. Nahaki imum oiribi thadoi natana atopa nupida pamhanba sokhanba yade ko. Adugane nahaki laibak ase nahaki nacha Tonsanana ngak senduna laigani. Yeknaba amata mafamsida leiba ngamloi ko. Asi hairamlaga pikliba icha Tonsanabu ithanungda sinaramlaga manglandagi lairembi ado mangkido iningthau. Linthoigi wari matek adu tarubada Khelemba magi taloi Linthoida munna yengduna leikhi. Aduga asumna hairaklami. Linthoi nahakti karigidamakta wafam ado aingonda lochinduna thamlibano. Linthoisu chat khumlai. Ataigi natedo iningthau di aigi wahai khuding phagi hekta tathokibaduda tamjadabani. Ningthau Khelembana jamjarabi magi taloi oiribi Linthoibu nungsina konbirami. Aduga manakong mayada asumna hairami. Adu Linthoi nahaki manglanda hairamliba pumbado asengba achumba soidana oigani
Maram aduna nahakna isase ngasidagi mikup ama phawba thadukdana senagadabani ko. Isagi awaba pumba thoklaktanaba nang aina hotnasiko. Amaromda laibak asigi mayai oirapna leiba kul ama leirami. Hairiba kul asigi miyoi ayamba suba nomba kali. Aduga hairiba kul asidasu nupa ama leirami. Mamingna Thaujal haina kaurami. Thaujal mahaki yamna singba hui amuba amasu leirami. Mamingna ayangba haina kaurami. Hui asigi maming ayangba kauribagi maramdi. Hui ase chienba matamda kanagumba miyoi natraga sakai nongsana phawba tanaba ngamdaba adugumba yamna singba huini. Hui asina yangna cheli haibagidamakta ayangba haina kaukibani. Thaujal umangda satuna singchanba amadi sa tanba asina mahaki hainabi thabakni. Nongma Thaujalna mahaki ayangbaga loinaduna umang amada sadanba laklami. Matam aduda umang adugi mayai oirapta surungumna tauba mafam ama leiba thengnarami. Hairiba surung ase aduki matik khuba surung amani. Surung adugi mapanda saru makak kharasu taba urami. Madu ubada ayangbadi kanna kanna khongba hawraklami. Thaujalsu ayangbagi khukhong mawong aduda chingnaba hawrami. Hainaba lei huidi mamikta lai ui haibadu. Hui aduna surung adugi makul ahobada makhong amuk khot amuk khong tawduna leirami. Tanja aduda umang aduda hauriba ugi masa maring pumba nungsichu sittana kanna kanna nomlakhi. Thaujalsu akiba leitaba safaba oibana mafam adudagi machi lengkidre. Mahakisu makhut chaba khulai amadi yauribani. Khulai adudi atai karisu natte thangni. Thang ado khudup amamuk sangba thangni. Thang ado nongma chingdol amada sadanba chatpada laigi laisang ama thengnakhi. Laisang adugi lambidagi phangkiba thangni. Thang ase Thaujalnadi achamba thangni khanjai. Adubu thang asidi lai haktaktagi lai amana sijinnaramba thang amani. Laisang asida lakpa thamoi sengba misak natana thang ase sokpa thengba ngamdanaba laigi mahaina semduna thamkibani. Adubu Thaujalna thang ase magi oiba phangjakibani. Asumna thang ado Thaujalna satpadagi lenglamba upalgi una mayamdo amuk chap lepkirami. Aduga surung aduda amuk yenglai. Handakti surungi piktak tawna phatlamba makul ado mi anihum changba yabagi mawongda hoduna leirami. Thaujalsu surung aduda changnaba sem saduna surung machinduda ngaihak akoiba adubu yengduna leirami. Ngaihak yenglaba matung surung adugi manungda ayangbaga changminarai. Ngaihak changlaklaba matung lik achauba ama thengnarami. Lik adu Thaujalna paige tawrubada surung ado ningkhaigadawba makhai niklakhi. Thaujalna lik ado laudadi laurage khanna lik ado tap paiduna puraga thoklaklami. Matam aduda surung adudagi asibagi thawai kayana lik adubu ukhino haina saudaba khonjelda lauraklami. Thaujalsu lik adu pairaga surungi mapanda leijabi thaduna chenthoraki. Aduga Thaujalgi ayangba hui adudi surungi mapanda marai tingthoktuna sor mapi honduna leirami. Thaujalgi khut aduna ayangbabu nungsina nanduna asumna hairai. Ayangba ngasidi nahaksu wari aduna yumhannaba tawrasi. Ayangbasu Thaujalna piklingaidagi loinarakpana Thaujalna hairibado. Ayangbasu wakhal taraduna mamai ado hairaduna mayum maikaida amuk panglaklami. Amaromda surung adugi thawai singdo amaiba amana akanba laison kaya sonduna laknarami. Laknariba adugi maramdi likphang adubu kanano khangdaba miyoi amana laina pukhibagini. Surung aduda leiriba thawai mayamduna amaiba aduda asengba pumba hairami. Thawai amana asumna hairei. Lakliba miyoi ado laigi manai mali. Makutta phattaba lai tinna sokpa ngamdanaba laigi thang amasu pai. Aduga mahaki hui amasu loinaraki. Aikhoi mayamna nupa adubu sokke tawrubada aikhoigi isa pumba maina chakpagumna khangba ngamdana yamna saki. Asi haina thawaiduna maibada hairami. Maiba aduna thawai singdo laison ama sollaba matung thamlami.
aduga amaiba adusu wakal ama khalami karamba misaknone aikhoigi khulgi miyoidi oiroi maramdi aikhoigi kuldadi hui amata laiti aduga laigi thang hairibasibu asengba chumba oigadrani amabu oiro ai nupadugi khongul lidaba yadre asi khanduna amaiba aduna thawjalgi khongul liba horaklami asumna nongma haukibana sahi 15 muk phajilakli matam asidadi thawjal sahi 35 surakli adubu magi ayangba adudi mapu kaidana adumak leiri amaromda laibak asigi sana konungdani ningthau khelebagi macha ningol adusu mayum pandri aduga ton sanadi matik mathauna leiba ningthaugi macha haibado oirakli aduga ton sanasu aranbabu ngakpiba haitaba misak ama oiraki lanbu lalabadi maralgi matung inna hatpa natraga kaisum sangda phajinduna thamba asina mahakna piba chairak oirami sahi kharagi mamangda thawjalgi khongul lirakiba amaiba adusu thawjalbu thirakpada phangkidre maram aduna konungda chatuna sana lupa khara lauba yanaba haiduna konungda laklami amaiba ama konungda lakli haiduna thongakliba lani amana ningthauda pautamlami ningthaunasu maiba adubu changhalau haiduna hairaklami thongakliba lani aduna amaiba adubu ningthaugi manak tamna puraktuna thamlami ningthauna amaiba adubu khurumduna asumna hairai oza maiba ozabu karamba khuldagi lakbibano konungsida chumna koithokpirakpra amaiba aduna amuk asumna khumlai iningthau aigi khuldi leibak asigi mayaida leiriba mayai kaithel hainaba khul adudagini aina mafam asida laklibase konung asida kari phattaba laitin phattaba leibra yengthokluge aduga konungdasu matam khara lainingduna laklibani iningthau tanja aduda ton sanasu mapagi manakta laklami ton sanana lakpada amaibado khanghaudana umang marik karaklami tanja aduda ton sanana amaiba aduda ipu maiba kari taurage yamna sarabra haiduna hanglaki aduga ising aingba piduna thaknaba hairami ton sanana pirakliba ising ado tap lauduna thaksilami aduga asumna makha tarai masai bungo ipu se konung lakpagi lambida karisu charakte lamsang lakpaga oire nungsaga sabaga omsaknaduna humangase taribanido ton sanana maiba duda nokphet tawamlaga thokpirami maibasu ton sanabu sauningna pendana yenglami asumna ningthau amadi maibaga wari kaya sanarami numit asigi ahin asida maiba asina phajinduna thamliba thawai miren mayamdo konung tamna khudakta laknaba kaurami thawai sing adusu maikhu onduna khudakta konung tamna laklami amaiba aduna thawai sing duda asumna hairami nakhoi khudingmak konung asida numit kharani gi leigani aduga nakhoina ningthaugi machanupa asigi thawai lowgadabani karigumba ngamdragana aina mahaki masa pomba aigi mahaina pangthahangani maiba ado asi khanduna laikre mathangi numitni amaiba asina ningthauda masai bungose mapok mai kaya phattana ui adubu ai leiringai sida mahaki phattaba pungnamak kokthok piramage yaragadi machai bungoda amukta tanabiyu iningthau haiduna hairaklami oza maiba aisu khalibani aduda aigi icha ase nongan badagina numit taba phause handakti masu mahai tamjaribani ningthau khubam se nongmadi mahakna paigadaba oibana langi mahai kaya ase tamdaba yadabani phari ai amuktang ichanupa sida hairage ado oza maiba konung asida phattaba khudamdi leibra ozana konung sida leiringai phanaba muktang hotnabiramu iningthau ai phanaba hotnajage asumna maiba aduga ningthauga wari kayasu sanarami amaromda thawjansu magi ayangbiga thabak ama lakminarami asum laklaba matung pak chawraba turel amakhak thengnarami turel adudagi ising khujok khara thakladuna mafam aduda ngaihak pothaduna leirami thawjana potharingai aduda atiya thakta kwak amana laktana kanna khonglaklami matam aduda pothaduna leiramba thawjal mamai ado nongkhatuna yenglui
Mamai nongkhatlingai cherak aduda turel adudagi chauraba lairel amana thaujalbu yotkadabagi tawraklami. Tanja aduda ayangbana chongsillaktuna thaujalbu inthurami. Thaujalchu laimaida tukhiba aduda lairel aduna ayangba oina masa tangkhai umkhirami. Khudak aduda thaujalna pairiba thang aduna lil adugi makok ado kakhirami. Lairel aduna umluraba ayangbasu haujikti karisu tawkhidre. Adugi matung thaujal magi khongchat ado amuk makha chatkhirami. Mamangda thaujalna surungdagi phangkiba lik ado amuk lauthokhtuna yenglui. Matam aduda lik adudagi maikhu ama thoklaktuna asumna hairakhi. Thaujal nahak kiganu. Aidi asibagi thawai oirabasu miyoibagi mangnaba kaidownungda tawkhidri. Phatraba amaiba aduna man haiba yadi haibagidamak aibu mahakna magi mahai sizinaduna lik maru ama olhanduna thamkibani. Adubu miyoi laktagi athoiba nahakna lik asigi mapu oikibadagi aisu haujikti thawai amagi punsida laiba phangjari. Thaujalna sakudaba thawaiduna hairibado munna tarami. Aduga asumna hangjarai. O nahaksu asibagi thawaini haiba. Adudi nahaki nafamda wahang amatabu hangjage. Sengna khumbiyu thawai mirel. Wahai asi haibaga thaujalna khangningliba ado khangnabagidamakta wahang ama hanglai. Thawai mirel nakhoi thawai mayamna matau karamna surungduda lairibanu. Aduga amaiba hairiduna kari kari thabakno tauribase. Khanglabadi sengna amukta haibiyu thawai mirel. O adugi oiriko. Hoi ai haigi. Aikoi asiba thawai singse mahakna phajinduna thamlaga magi thabak thauramda mateng pangnaba haiduna aikoibu mana nungtigi chakthak piduna maiba adugi leiwana sumduna thamlibani. Aikoisu asiba haibadu oirubana thawai singna ingna chikna lairiba mafam aduda aikoisu laininglibani. Adubu aikoina siba numit aduda aikoigi thawai singbu mahakna laiwa sijinnaduna lairamlen yauhanda miyoi lakta tilhalli. Aduga matu sonba kana laijadraba miyoi amadi lai tinbu thajaganba imungsingda changduna tamnahalli. Aduga aikoibu ubada kiba natraga ngawkhiba miyoi singbu amaiba aduna amuk yengbirami. Asumna mahaki thabak ase pangthoi. Amaiba ado araiba achamba nate. Mahak ase laibak asigi amaiba mayamdagi mana ihen hena haiba amaibani. Thaujalna makha tarai. Ado thawai mirel amaiba do haujik mafam kadaida laikibage. Mahak ado ngasidagidi taibang pandagi muthattaba yadabani. Karigumba mahakpu maithiba pihaudrabadi karigumba mahakpu maithiba pihaudrabadi laibak asigi miyoi awaba tarakhini. Achumbani thaujal nahakna hairibado. Amaiba ado haujik laibak asigi konungda lairibani. Kuireroi konungdasu awaba khara tagani. Maram aduna nahaki mahai chelaba thang ado laigi thangni. Thang aduna amaiba adubu maithiba piyu. Adugi matung lairamlenda tinba ngamdraba thawai akhoisu lairamlen tinba ngamjage. Thawai mirel adugi wahaidu tabada thaujal lik adubu fijet amana kanna yomduna makhwangda kisinkirami. Adugi matung mafam adudagi thinthaba tawdana konung maikei pangkhirami. Ayangbasu mapugi matung induna awaba laitana chatlami. Amarongdana konungdani laibaki ningthaugi loinabi leimalinthoi khanghaudana angaubigumna tawraklami. Oiragliba phibam aduda ningthau khelembadi haifam tawfam khangdana kakngaunakri. Tanja aduda amaiba aduna ningthaugi waraba pukning wakhalbu themjinbirai. Iningthau awaba pumba thadoklo. Ai ase laibak asigi amaiba makokni. Aina khudak asida leimabu phanjage. Asi hairaga amaiba aduga ningthauga leimalinthoi manakta changlaklami. Leimalinthoi ima ai kiye kijaye haiduna mamit uisinduna lairami. Pumdamak ase maiba asina sanariba asibagi thawai singduna oihalibani. Amaiba aduna asiba thawai singduda tawdanaba hairami. Aduga thawai sing adugi apamba sakthakto hayu haiduna hairami. Thawai sing aduna ahau athum pibinaba hairaklami. Khudakta ningthauna tawduna sakthak ado konungi maninglomda thadokhi. Adugi matung khelembagi taloi
Laima Linthoi wakhal tarakhi. Amaromda Ton Sanasu magi ozada mahai tamnuraba matung konungda yauраklami. Mana konung hek yaubaga mamagi saktam adubu urubada Ton Sana yamna nungairamdi. Mamagi manakta changlaktuna asumna hanglai. Ima bu kaidoba yaurage. Imagi sakpam asidi anaba amagumna kuchu thoktre. Matam aduda mapaning thauna thokkiba pumba machadasu khanghalani. Aduga mamabu amuk maiba asina yengbagi pharaklibani haiduna hairami. Ton Sanasu maibana mamabu phanbibagi thagatlani. Asumna numit asidagi mikup kaldana konungda laiba sasan samu sagot walakpa makok yauramdaba asigumba kaya ama thoklaki. Aduga konungi mi ayambasu ahing oirakani khanbada kiba yaunare. Nongmasu ahing amadani konung ado mawung ama taurakpa aduda ahinggi thongakliba lanmi masingsu masik khara hena ngaknarabani. Matam ado ahing nongyaigi matamni. Lanmi amadi tumningbana uirum taurakpadagi ngaihak tumthaduna hipjari. Tanja aduda tumliba lanmi adugi manaton ado kanagumba amana kanna mensilaki. Adumna taurakpa aduda lanmi ado sor phunbadagi kanna lauduna haugalaki. Atai singduna kaidore haina hanglakpada naton melakpagi wari ado lirami. Asumna wari sanaringai konungi thongjau aduda miyoi kharana pairaga nomlakpagum kanna nomba hauraklami. Matau ado ubada lanmi amadi saubadagi thongjau adu tamna sangsinduna yenglui. Matam aduda nupa adugi makok ado pedrek launa laithekirami. Asigumba akiba angakpa thaudoksing ase ngasi nong nini sida leptana taurakhi. Numit asigi nonganba numittani macai bungo Ton Sanasu maiba aduga phaminaduna wari ama sanari. Ipu maiba handak taurakliba sibu kari karamba thaudokno nasudi wadaba ngamdredo. Maram aduna ipuna laitainaduna amukta marik chumba pau tahanbiyudo ipu. Isunupa ataigi nate nongma nahaki ipaning thauna haikibado ningsinglibra. Nahaki mapok mayi se yamna kalli. Aduna ipuna nahaki mapok mayi yengi haikibado pumnamak ase phanse hairabadi kudak asida ipuna nahakpu lai amukta kurumduna phattabase lepnaba taugedo. Wafamsida isubu kari khalibage. Ton Sananasu hairiba aduna achumba oigani afaba oigani hairabadi yare haiduna hairaklami. Ton Sanagi yare haiba wahaisida amaiba adusu mathamoida nokjari. Maiba asina asida tanaba sinlibani haibase Ton Sana amadi ningthauna khanglamdi. Kudak aduda Ton Sanagi maraibak aduda khubina namduna yenglubada Ton Sanagi matik mayai pumba maibana laukthokirami. Ton Sana khanghaudana wakhal mangkirami. Amaiba adusu mirak narak yenglaga tuminna thokirami. Tanja aduda lanmi amada ningthauna machanupabu kauraknaba hairami. Lanmi adunasu tinthaba tawdana macai bungogi nakta laklami. Lanmi aduna Ton Sanabu hanjinna kaurami. Khumlaktaba aduda macai bungogi thongjin ado kansinduna yenglubada macai bungo Ton Sanadi laimaida wakhal mangduna taduna leiramki. Lanmi aduna Ton Sanabu konkhatuna makhol thokna kana laige macai bungo karino matawre asi haina pakhatna lawraki. Kudak aduda lanmi kharasu chenchinki aduga lanmi amana Ton Sanagi oihoriba phibam ado ningthauda tamlami. Kudakta mapa ningthausu machagi manakta yauraktuna machabu konjai. Aduga manai amada amaiba adubu kaurao haiki. Tan chanana maiba adusu changlaki. Maiba changlakpa ubada ningthauna maibada machagi phibam ase phanaba yengbiyu. Karigumba pharabadi apamba sana lupa pini hairami. Amaiba aduna Ton Sanagi manakta changlaki. Aduga maraibakta amuk paiduna thokhiba pumba kaunaba laison ama sonkirami. Adugi matung ngaihak leiraga Ton Sana mapangal yaudraba saru sayang pumba inaw nauriba angangi matawgumna tapna makhutna nanduna haugatjarai. Adubu Ton Sanana lepke tawbaga laimaida turaki. Amaiba aduna ningthauda asumna hairaki. Ningthau Ton Sanase mahaki mapokta asigumbase thou haina tamlamle. Mahaki mapok mayise yamna kalli.
mahi mayai kanbana haujikti masai bungogi phibam ase oiraklibani iningthau adubu mahaki punsi ase amuk hana hanagi phibamda lakhanbadi ngamlaroi ningthau masa ado leitadre makok paiduna ungduna laikre asumna amaiba asina ningthau amadi mahaki masaibe masu ngaunaba hotnaba haukhirami amaromda thaujalchu makhongna numit kayani laklaba matung konung yaugadaba yamsilaktre adubu numit adumadi konung yauba ngamdana umang amada potharami numit asigi ahing asida machaibema thadoigi thawaimi adubu amaiba asina kauthoktuna thadoibu angaubigumna oihankirami aduga konung adugi miyoi kharasu hatuna makhoigi I adubu asiba thawaimi renchingda pithaklami nongalakpagi matamda konung manung ado mi asiba khara mangakka masaga tongan taduna leiramki madu ubada konunggi lami pumba kinari aduga machaibema thadoisu angaubi oiramba aduda ningthau wakhal yamna warami pumnamak asibu ubada kari tawgani tawkhom khangjada mamai ado nongkhatuna nongdambada wakachari amaromda ayuk anganbadagi thaujalsu konung taba lambida leptana laklami numit taramdai matamda uchinna chinna konung yawraklami adubu konunggi thongjau changdringai guha ama leiriba adudagi ising choktuna mamai ado ising aingbaduna samthoklami tanja aduda konungda leiriba asiba thawai mayamdo koilang hek langnai thawai singduna langba taraga amaiba ado sauninglami khudakta amaiba adugi manakta thawai miren singdo kausinduna kari maramgi nakhoina langlibano pothapham khangdre haiduna chairami maduda thawai singduna konungchida kanagumba aikhoibu maithiba piba ngamba miyoi natraga lai ama lakpagi sahum phangi aikhoigi thawai singdi nakhoiga manade aikhoichu asibu oibana pumnamak khanglibani matam aduda ningthausu wakhal phumbangngaraduna aingba nungsit khara masada puhaningduna thoklakpani matam aduda lanmi amaga thaujalga wari saribado urami Thaujal ubada ningthaugi waranba wakhal pumba apaiba lechingumna swai mangkhirami aduga thaujalgi manakta changlaktuna ningthauna asumna hairei ibungwa nahakpu kari thabakki lakpano nahakpu ubamaktada ningthau aigi awaba pumba kokhibagum isase tayangi phibam sakphamna phajariba nahakpu atopa leibaki miyoiro thaujalchu ningthaugi wahangi paukhum sat pirei iningthau nanaigi ming thaujan kauje aduna nanaidi leibak asigi chidai oirapta leiba misakni leibaki konung ase aigi punsida amukta ujadri asum koiba oina lakjabani phare adu oirabadi lamsang lakpagi waramlani lao potha samnomda ngaihak wari sarusi amaiba adudi thaujal la e haiba khangdri amaiba asina chungduna thamlamba mayamse thaujalna konungduda hek yaurakpaga haukraba kayabu ningsinglakpagum tawrami potha sang yaurabada ningthauna thaujalda munna yenglaga asumna haiba haurakhi ibunga nahak ubada aigi isase ahongba lakpagumna phauri haujik konungsida mi kaya sikre kaya amana ngawkre aduda sunatana aigi ichanupi makhoi animaksu soktuna leiri asumna wari saringai thaujalgi ayangbado kanna khongduna makokto hut leirami thaujalchu huina khongba duda akoibado yengjei adubu karigumba amata uramde tanja aduda uphul waipul puba akanma nungsit ama matamna silaki adubu nungsit ado manak yorakpaga leptuna leikhirami matam aduda ningthaudi ngakpana loikre thaujalna magi makhwangda phi amana yomliba lik ado lauthokduna sizinkhirami thaujalna asumna khanjei konung asida thogliba pumbase asengba loina hairage thaujalna asumna haiba horaklami iningthau nanai laitinga mari leinaba amai basu nachade adubu nanai gi laibakta phattaba miyoi singbu loisinbagi thauna amadi aibu sembiba mapu mahakna pibirami konung asida haujik asiba thawai kaya ama leire pumnamak ase amaiba amana sillibani ningthau yamna ngakna thaujalda hairei nahakti matau karamna khangliba iningthau nanaina asum lakpa matamda sakudaba thawai amaga aiga wari sanakhi matam aduda thawai aduna aigi ifamda konungda tholakadaba thaudok pumba aingonda haibirakhi aishu khongna lakpa oibana konung ase yaurakpada numit kaya changki aduna
ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯊꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯣ ꯃꯔꯨ ꯐꯪꯅ ꯃꯨꯠꯊꯠꯆꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯑꯌꯥꯡꯕꯗꯣ ꯈꯣꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯃꯨꯕ ꯂꯩꯆꯤꯜꯅ ꯀꯨꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯁꯤꯕꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯀꯧꯈꯤꯕꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯂꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯎꯕꯗ ꯂꯤꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯨꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯊꯥꯡ ꯌꯥꯎꯕ ꯑꯁꯤꯅꯅꯤ꯫ ꯊꯧꯖꯥꯜꯅ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯠꯇꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤ ꯆꯪꯅꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯒ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯌꯥꯛꯄ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯍꯟꯗꯨꯅ ꯀꯤꯍꯟ ꯈꯪꯍꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯐꯝ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯥ ꯁꯟ ꯁꯒꯣꯜ ꯁꯃꯨ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯁꯨ ꯀꯤꯕꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯁꯃꯨ ꯁꯒꯣꯜ ꯁꯟ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯪꯗꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯅꯦꯠꯇꯨꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯊꯥꯈꯤꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅꯔꯤ꯫ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯁꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯧꯖꯥꯜꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯊꯧꯖꯥꯜꯅ ꯎꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯊꯧꯖꯥꯜꯒꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯑꯌꯥꯡꯕꯅꯗꯤ ꯎꯖꯔꯝꯃꯤ, ꯈꯪꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯧꯖꯥꯜꯒꯤ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯎꯕꯅꯤꯅ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕꯒꯤ ꯇꯧꯖꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯛꯄꯗꯤ ꯐꯪꯖꯗꯦ꯫ ꯂꯥꯛꯀꯤ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯥꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯧꯖꯥꯜꯒꯤ ꯍꯨꯏ ꯑꯌꯥꯡꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ ꯈꯟꯅ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯊꯦꯛꯀꯦ ꯇꯧꯔꯨꯏ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯌꯥꯡꯕꯗꯣ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯟ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯣꯠꯄ ꯂꯦꯞꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯊꯧꯖꯥꯜꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯏ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯆꯤꯛꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯩꯈꯨ ꯈꯨꯕ ꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯒꯦ ꯌꯦꯡꯂꯨꯏ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯛꯇ ꯀꯣꯛꯌꯦꯠ ꯌꯦꯠꯄ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯅ ꯀꯣꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯏ ꯆꯜꯂꯒ ꯐꯝꯂꯒ ꯀꯣꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯩ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔ ꯇꯥꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯧꯖꯥꯜꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯨꯡ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯊꯥꯡ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯑꯁꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯇꯝꯅ ꯊꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯁꯠꯅꯕ ꯍꯥꯏꯈꯤ꯫ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯇꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯊꯧꯖꯥꯜꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯪꯕꯗꯤ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯧꯖꯥꯜꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯍꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ, ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯗꯨꯛ ꯇꯨꯀꯠꯆꯕ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯇꯧꯕꯀꯣ? ꯅꯍꯥꯛꯀꯤꯗ ꯈꯜꯂꯒ ꯇꯧꯕ, ꯃꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯦꯗꯤ ꯅꯤꯡꯗꯕ ꯅꯍꯥꯛꯁꯦ ꯉꯁꯤꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯃꯥꯏꯕ"꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯪꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯁꯛꯎꯗꯕ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯧꯖꯥꯜꯒꯤ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯐꯠ ꯐꯠ ꯍꯥꯏꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯅ ꯀꯟꯈꯤꯕꯅ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯩꯁꯥ ꯐꯪꯕꯒꯨꯝꯅ ꯋꯥꯖꯩ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯧꯖꯥꯜꯒꯤ ꯍꯨꯏ ꯑꯌꯥꯡꯕꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯈꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯗꯤ ꯉꯥꯛꯄꯤꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯧꯖꯥꯜꯒꯤ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯉꯛ ꯀꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯣꯝ ꯁꯥꯔꯒ ꯃꯩ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯃꯩꯅꯨꯡ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯈꯤꯕꯒ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯪꯂꯝꯕ ꯑꯇꯤꯌꯥꯁꯨ ꯄꯨꯡꯉꯥꯟ ꯉꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯉꯥꯎꯆꯠꯅꯔꯨꯔꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯇꯣꯟꯁꯅꯥꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯟꯁꯅꯥꯁꯨ ꯊꯥꯡ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯈꯔ ꯃꯉꯛ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯁꯤꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯔꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯇꯣꯟꯁꯅꯥ ꯑꯉꯛꯄ ꯐꯥꯎꯖꯩ꯫ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜꯁꯨ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯆꯩꯔꯝ ꯀꯌꯥꯗꯣ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯟꯁꯅꯥꯅ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯄꯨꯝꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜꯅ ꯇꯣꯟꯁꯅꯥꯗ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯅꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯁꯑꯣꯡ ꯁꯥꯗꯥ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯦꯟꯖꯩ꯫
ꯊꯧꯖꯥꯜꯕꯨ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕꯅ ꯊꯥꯒꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯒꯠꯄꯒꯤ ꯄꯦꯟꯕ ꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯖꯕꯤ ꯃꯆꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯊꯥꯗꯣꯏꯕꯨ ꯊꯧꯖꯥꯜꯗ ꯊꯥꯖꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯗꯣꯏꯁꯨ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯝꯖꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯌꯥꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯗꯣꯏꯁꯨ ꯊꯧꯖꯥꯜꯒꯤ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯕꯨꯛꯆꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡꯗ ꯊꯥꯒꯠꯆꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯐꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯧꯖꯥꯜꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯐꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯁꯤꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯊꯧꯖꯥꯜꯅ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯀꯌꯥꯅ ꯌꯣꯝꯂꯕ ꯂꯤꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯧꯖꯥꯜꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯣꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫